Lub cuab hauv no mas kheej tiag tiag, ces yeej kheej mus nkaus lub hauv nrob yij lub qe qaib xwb. Cuab hauv kheej no mas plhws los kuj zoo plhws, siv hov teg sab. Hov los zoo hov tas zog li cov phooj ywg, yog kheej no. Nej hov, nej hov ceev ceev los nej hov qab qab no cov phooj ywg. Kuv hov laib tsis ceev tsis qeeb, kuv hov laib li no xwb. Hov kawg, cov kheej no qe qaib no mas zoo hov tshaj plaws. Hov lawm ces xav hov tas li xwb. Zoo hov kawg cov phooj ywg, cov hov kheej. Koj puas nyiam hov cov zeb hov kheej no? Ces xav hov cov zeb hov kheej li no xwb lauj kuv na. Plhws los zoo plhws tshaj plaws thiab, zeb hov kheej no. Zoo plhws kawg, zoo kov zoo plhws tshaj li zeb hov kheej no. Hov los zoo hov tshaj thiab. Xav hov zeb hov kheej no tas li xwb, tsis xav tsum tsis xav tso tseg, tsis xav nrug ib pliag nws lub zeb hov no ntag lauj. Zeb hov kheej no koj zoo hov tas zog. Xav hov cov zeb hov kheej no xwb. Zeb hov ntev muaj ntau tab sis wb tsis xav hov, kuv xav hov cov zeb hov kheej, yog lub zeb hov no xwb cov phooj ywg.